Un workshop a été organisé le vendredi 15 octobre 2016, conjointement par la Mauritius Family Planning Association et le Mauritius Council of Social Services. Ceci dans le but de sensibiliser et en même temps de tirer la sonnette d'alarme concernant les valeurs morales qui ne cessent de se détériorer de jour en jour. Girish Bakhtawansingh, président du MACOSS, a profité de l'événement pour passer un message aux jeunes et aux... Zis bannla, nou pa kapav res insansib lor seki nou pe trouve. Nou finn trouv zanfan Queen Elizabeth swiside. Nou finn trouv resaman, get la, mo trouv azordi mem dan zournal anonse, enn garson kondane pou lamor de son onk. Nou finn trouv nonbre ka d'insest, de vol, de viol. Kot mo leker pli desire, bann ki ti avek mwa, kelke-zin parmi zot, kan mo ti al dan Rivier Nwar, dan bann rezion pli dir, sa bann zanfan la, zot mem pa pe konn valer zot lekor. Ou ti avek nou kan nou ti laba, hein, Koto Rafin. Bann zanfan la, zot pa konn valer zot lekor. Eski lekor, si mo kapav exprim li kouma, eski lekor li enn plas kot nou dir Bondie rezid ladan, hein, nou leker, Bondie ena dan nou leker, li kouma enn tanp, kouma enn plas sakre. Me sa bann zanfan la, zot inosan, zot ti parmi 10 an, 12 an, zot trouv zot par mank probableman de bann kontrol, parski lakaz, li nepli parey, li pa kouma normal, normal. Zot al trouv zot gagn teenage pregnancy, zot al trouv zot exploite sexielman, zot al trouv zot dan enn sitiasion petet davantir, me nou pa kapav res insansib a sa. E larezon ki kan family planning, ek mwa nou koze, mwa ek Vidya, nou dir nou bizin angaz nou dan enn program ki nou al rezion par rezion, distrik par distrik, e pou ki sa kapav al ONG a ONG, lakaz a lakaz, pou omwin sa bann zanfan la, kan koz ek zot, rezone, zot konpran. Zot pa vinn viktim sa bann, non selman predater, me bann sirkonstans unfortunate. E nou bizin role model zordi. Moris nou an defisit de role model. Fode pa role model kan nou get zournal, nou trouv tou kalite insidan ki pe deroule, ki se swa aksidan, ki se swa vol, ki se swa sesi. Me si gramatin tanto sa zis pou tap lor latet, ki pou arive? E azout ladan masala Bollywood, masala Hollywood. Ki pou arive? Valer pou bliye. Hein, mwa, kan mo rantre, mo trouv enn dimoun dir mwa, enn, li pa apel enn gran dimoun, li fer enn program, li dir, "Madam Marcos, respekte nou gran dimoun." E bolom la laba, se kwa sa? Le respe de de kote. Nou respekte bann ene, nou respekte bann mwin zenn osi. Bann mwin zenn bizin ena respe bann paran. Fode pa bann zanfan osi, mintnan, dan le sousi de dekouvrir seki zot anvi dekouvrir, zot bliye lotorite parantal, zot bliye lotorite de bann ansegnan. Inadmisib sa, pou zot. Enn ansegnan, kan li met lord, li gagn bate dan lekol. Aksepte sa. La finn fek rakont mwa, il y a une semaine, dan enn gran lekol, may enn zanfan avek ladrog sintetik. Lekol, gran lekol, hein, telefonn so paran, le de paran, bann profesionel, me se enn avoka ki vinn pou. Li dir, "Mo pa trouv ladrog dan lame zanfan la, mo trouv dan mo lame." Mo kapav imazine ki valer nou pe avoye kan zanfan la, la pe tann enn zafer parey. Li pa ditou malin sa. Li pa bon ditou sa. Deryer lekol la, ki pou la pou fer, li pran, li met fler, li korek, pena problem. Ale, sa ki valer la ki nou pou ansegne la. Nou pa kapav aksepte dan ti vilaz de Cité Argy, hein, zanfan pe apele, pe fer zanfan al vann ladrog. Nou kapav aksepte sa? Nou kapav aksepte ki ena enn biznesmenn zordi pe kondane pou ladrog? Lapolis pe vann ladrog, santinel avek posesion de drog, san konte dan prizon ki kalite tranzaksion pe deroule. Hein, laniverser pe fer, pe partaz ladrog, mo konn partaz limonad, mwa. Hein, mo ti konn sa bann zafer la. E sa, li enn refle de nou lasosiete, ki sertin move kiksoz pe tous nou. E se pourkwa bann madam, porter de lamoralite, garan de lamoralite dan lakaz, e zot sinbol de kouma servir ete, zot bizin rod sa lekilib ant ki nou kapav done, e biensir, ena kiksoz nou pa kapav, nou pa kapav gagn tou kiksoz. Si mo zanfan demin vini dir mwa, kouma to ni, "Papa, moi je veux une fusée." Ok, mo dir, loto 747, pou mwa, li fer, wi, BG 747, fize, mo pa kapav donn twa. Il faut kapav fer li aksepte sertin realite. Me par kont, seki pli inportan, ninport ki mwayin ki nou ena, ena boner, e pou ena boner, bizin ena lamour, e pou ena lamour, li exprime atraver le servis. servis osi dan lakaz, fason nou pe get nou zanfan, lafason ki nou la kote sa zanfan la, lafason ki nou aksepte zanfan la avek so febles osi. Tou zanfan pa bizin gagn 4 A plis, zot. Hein, nou aksepte so kalite ki ena, enn fwa li enn bon zanfan, enn bon sitwayin, enn kikenn ki fer reyonn lasosiete. Donk, nou tou bann ti spark de limier ki la, bann madam, lalimier la ankor pli intans avek zot, parski zot leker damour li boukou pli konsekan, ok? E zot mem, zot angazman dan zot rol ki zot fer, tanto mama, tanto ser, tanto epouz, ou ankor tanto dan zot sosiete, bann responsabilite ki zot ena, e la ankor pli nob antan ki edikater osi, avek bann zanfan disabled ou ankor pe okip bann zanfan dan bann ONG, bann tifi, et cetera. Lerol li deza nob e mo sir gagn boukou, boukou benediksion dan sa travay ki pe fer la. Bondie sertennman pa pou bliye zot dan sa rol boukou inportan, parski li pa enn travay ki pe fer pou gagn profi. Li enn travay ki ou pe fer kan ou pe rant lakaz, kan ou dormi, sa satisfaksion ki ou gagn la, li extraordiner. Li lamem soz kan mo angaz mwa dan MACOSS, kan mo vini, mo fer ninport ki aktivite. Si mo bizin lev parfwa 2 er dimatin, konplet sertin travay, apre dormi 4 er, mo fer li avek zwa, parski mo dir momem, sa kalite travay ki mo pe fer la, ena barakat ladan, Bondie bizin kontan, tan ki mo fer li sinserman. Donk,